Swngcharni raida tangwi hai, komorna joto tangwi na, swrapsa kisa jora ni ba, tangwi aswk mukumu kwlangna na, swrapsa kisa jora ni ba. Borokni life buphuru tamo wng kebo saimanya. Ani kwbangma dol thwi thangbaikha baksa. So, kosto mano, aswk borok bai tonglaimani, borok bai aswk enjoy khailaimani, mwsalaimani, fashion show khaimani, program khaimani, haikhe atomsa thwi thangkha khe belai kosto nango. So, ang mono request khaina muchungo, chini dol je jaga phe tongdi, nwng kaham kwrwngkhe tongdi. Nono miss khainai.